Manong umayakin ka at sumaybay awit ko Iday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkidaw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemy, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagit na alas wenno napintas. Intarik naen da saem ken ragsak. Adagitoy, dagitinas ken asumantak. Dear Manong Nemy, gagayem, awisan da kayo at umungeg ka nagsurat iti dayto ya programa. Abakay tampukan kadagiti pakasaritaan ti biyag kinayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa apakasaktuan kadagiti adal ken pagsarmingan amang ted ulidan ken liwliwa iti biyan. Dear Manong Nemy, naimbag nga orasyo amin sa ngapada papagayam. Iti dito nga oras at yung mga rodeng sumangbay ti programa. Dear Manong Nemy, manipod dito'y Nemers Studio, iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Laoag City. At iti pagayam yun ni Manong yun Nemy Ruiz, iti programa tinga na Pauluan. Dear Manong Nemy, kadwa tayo papagayan, nagiti miyembro ti pamilya tayo, my one and only Mami, Marilyn Pascual Ruiz, as tamatin ken ni Nemy Jr. Nakami papagayan, tagdadanggay, o may sumangbay sa dinuman ti ayan nyo, sa dinuman nga paset ti lubong ti ayan nyo papagayan tapno, idanom mi dato yung programa. Tintay, pakangigan, kadagiti pakasaritaan, ti biyag kinayat, manipod kadagiti agsursurat, iti dito'y agsapa dito'y Pilipinas, September 28, Thursday, at maawis kaya amin sa nga para papagayam nga dumungeg, kaya nagbuya, para iti dito nga programa, kaya ti pakasarita nga tayo ibasa, nga pakadawan tayo ti adal ken liwliwa, kada kiti para tayong magtaratrabay, kaya nagbuybuya iti dito nga programa. Papagayam sakbay nga rod ti surat ngantay parayawan nga ibasa. Siyempre kada kayo amin nga agbuybuyan, kada kayo amin nga dumdumeg. Happy viewing, happy listening kada kayo. Pagyamanan tayo dagiti naruway nga agdumdumeg kan bang tratrabay kada tayo kas ken ni kumpadre JC Mamuad. Kumusta ka kumpadre? Salamat din ken ni Mary Ann Domingo Sampaga. Ken kablawan tayo man dagiti madamaytang dumdungeg, kabayatan nga agmanmaneho da kayo. Kabayatan nga agmanmaneho da kano. Yeah. Ni imawag kadatay tayo ni Angel Leah Morelia Bueno. At kablawan na kano ni Tata Rico. Yan tayo kaingungot na nga asawa nga ni Philip. Agraman ka niya may son, kuna na son, Sol. Yan. Nagabukin ni Angel, kasamatin, nagabukin ni Nana Lorna Dimaya Morelia, iti Crispina Banna, Ilocos Norte. The Angel, kani Philip, kanti anak da, kani Tata Rico, kadadada sa jay isla, iti jay Hawaii. Kasama din kani Jess Madrid and family, dita California. Ni Julie Mendoza, hi. Kasama din kani Nelda Saludes, dita Paris. Ni Florendo Barret, iti Hawaii. Ni Nelson Antalan, kumusta ka Nelson? Parang Nelson Antalan. Stameten kini Mila Padua Pascual dita Australia. Ni Leila Leach dita Toronto, Canada. Ni Leila Leach kablawan naman digri kakabsat na graman kininanang da. Ni Nana Monica Nicolas dita San Juan, Sulusuna, Ilocos Norte.
Hi, kani Florence Kikik Fiesta dita Hawaii, graman kani Rizal Abukay dita California. Nagraman kada Arthur and ni Jonalyn Pascual. Hi, kumpadre Arthur kani Jonalyn Pascual. Da ni Alex Asuncion dita Norway. Stamatan kani kumpadre Rogelio Boy Baldonado, istuda kani Delia. Ni Boy Baldonado kani Delia. Hi, kata kayo. Ni Bayao Roland kani Seni Ostiano dita Canada. Datata Julian kani Nana Tinang. Kumusta kayo? Da Abirat Arnel, kani Christine Laguardia dita Australia. Da Tito Mahal, kani Amy Collado Ortega Anderson. Aking kuko aking manager iti KPRP, Pinoy Power Radio. Iti Honolulu, Hawaii. Thank you. Aslamatan kani paring Ed Lasiste. Paring Ed, kumusta? Ni Manolito Noli Lagua. Hi. Agramang ganda Mr. and Mrs. Eddie Domingo. Ni Ann Murray. Hi. Ann Murray Agunoy dita Waipaho. Kumapkablaw kanina nang ni Nana Mameng dita Kabulalaan, Bakaray, Ilocos Norte. Ni paring Vic Ramos dita Chicago. Stamatan gada Susi Agas Coley. Kani Marlene Nagon. Agraman di kakabsat da. Hi, kada kayo. Dadani kani Ana Akdal dita Canada. Agraman kada Cora Doronio. Hi, Cora. Kumapkablaw ka na dita ka Barcelona, Sulsuna, Ilocos Norte. Da Ron kani Mila Nelson iti Oregon, USA. Agraman kada Ignacio kani Neri Alvior. Kumusta? Ni Leandro kani Perlita Sagario. Agraman kada Marcel kani Emily Castillo. Ni Ariel Estabilio. Agraman kada Albert kani Chuna Kabjante. Kumusta kayo? Ni Marilyn Balico, kumagkablaw ka rito taga Santa Rosa, Sarate, Ilocos Norte. Hi, kada kayo amin. Namin kayo nga dumdumngeg ken agbuybuya, sumusuportar ken tumultulong ka rito nga programa. Dear Manong. Sante nga rin nga baybay ken papagayam, dahito yan ti surat, ngayon tayo padayawan nga ibasa. Di pagkasalitaan ni pagayam tayo nga ani. Noan niya ti pagkasalitaan ni ani, isutin tayo din ken. Sagudahin nga rin ti surat ni ani. Dear Manong Nemy, may sakmet karagiti kang kanayon nga dumungeg kanagbuy-buya. Sa dinuman ti ayan mo, Manong Nemy, nga estasyon ti radyo. Nang runa ita, tadakan dita kabukbukod ang studio. Idi kasto nga oras, adakmet nga agbuy-buya ken dumdumngeg kang ka. Naalukoy nga riknak, kuno naalukoy nga dagos ti riknak. Tapno padasak met ngayon, umaitaklin, pakibin, kat subyanta tinapalabas. Tabarbareng no dagitoy, timangtad kuma iti balaag adal kan pagsarimingan ti biyag. Kada kiti patak kan dumdumngeg kan nagbibuya. Kastoy man nga rod nga inak, irugi, daytoy nga pakasalitak, Manong Nemy. Nasaba kami nga naulila iti ina. Karadraduar ko lang iti elementarya, idi maulila kami iti ina, kini ading ko nga candy. Ket sinulo ni Papa, tinangisakad iti panagbiag mi, ken iti panagadalmi nga kapsat. Manong Nemy, may salaeng ni Papa a security guard, iti may sa bangko iti lugar mi. Kad ingkari ni Papa, ingkari na kada kami ngagkapsat nga saanen nga mga asawa. Tay bukbuk na kanon kada kami ngagkapsat ti amin na panawon na nga mangted iti naranyag amasakbayan mi. Adak idin Manong Nemy iti 3rd year college. 4th year high school meten ni Candy nga ading ko.
Irinto ta fourth year college met idin ni Bobby a boyfriend ko. At the boyfriend ko, Manong, numampay, kang kanayon idin ibagbaga ni Papa, nga sanak pa lang boyfriend. Nga minaramid ko met, wala inaramat ko met, nga inspirasyon ko, iti pa naghadal ko. Idi, tati may isa nga malem, Manong Nemy at awisan nak ni Bobby. Mapang kami kanon sa diabalay na. Tayam amunak kanon kada Papa kinimamang na. Tanabayag kanon nga bagbaga da Papang kinimamang na nga iyam amunak kon kada kuhada. Manugutak nga rot Manong Nemy. Ngayon today ta ngayon nugot ko nga simurot kani Bobby Jabalayda tapno yam amunak kadag dinaganak kang kuwana ditoy Manong Nemy. Nga narugyan dagiti pasamak ajak pulos ni namnama. Hindi adda kami niti uneg ti Balayda Manong Nemy. Naragsak ni Bobby Manong Nemy anang padanon kanya. Ngayon ti pakasdawak. Awo mo ti sabalin. Manong Nemy. Umayakin ka at sumaybay. Awit ko. Iday ken tarumpingay. Pakibin ken ka ken paandingay. Agkidaw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemy. Palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyayan dagit na alas wenno na pintas. Intarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemy. Gagayem, awisan da kayo nga dumungeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Abakay tampukan kadagiti pakasaritaan ti biag kinayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa apakasaktuan kadagiti adal ken pagsarmingan, amang ted ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemy. Naimbag nga orasyo amin sa ngapada papagayam. Iti nga oras at mga roden nga sumangbay ti programa. Dear Manong Nemy. Manipod dito'y Nemers Studio, iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Laoag City. At iti pagayam yun ni Manong yun Nemy Ruiz. Iti programa tinga na Pauluan. Dear Manong Nemy. Kadwa tayo papagayan, iti miyembro ti pamilya tayo. My one and only Mami, Marilyn Pascual Ruiz. Astametin ken ni Nemy Ruiz Jr. Nakami papagayam tigdadanggay o may sumangbay sa dinuman ti ayan nyo. Sa dinuman nga paset ti lubong ti ayan nyo papagayam tapno idanom mi dato yung programa. Tintay pakangigan kadagiti pakasaritaan ti biag kinayat manipod kadagiti agsursurat. Iti dito yung agsapa dito'y Pilipinas. September 28, Thursday. At maawis kaya amin sa nga para papagayam nga dumungeg kaya nagbuya para ito dahito nga programa kaya ti pakasarita nga tayo ibasa nga pakadawan tayo ti adal ken liwliwa kada kiti para tayo nga magtaratrabay kaya nagbuya ito dahito nga programa. Papagayam sakbay nga rod ti surat nga tayo parayawan nga ibasa. Siyempre kada kayo amin nga agbuybuyan ta kayo amin nga dumdumeg. Happy viewing, happy listening kada kayo. Pagyamanan tayo dagiti
Naruay nga agdumdum kan bang tratrabay kada tayo kas ken ni compadre JC Mamuad. Kumusta ka compadre? Salamat din ken ni ken ka kasano no iba't patig ko onay ani ket ikarik manin ken ka saan kanto nga may bayan iba't patig ko onay oo ope nga rin nga umarakop ka manin agpaiso saan nakto nga may bayan tanong may bayan na di naklaki di mapakawan ni papa laksidan naklaki di inaramin tati amin gabutag pimpinatagta kan gabuta isutikis dagiti puso tasang kani iso nga di nagtubaybayan wan ikarikan ka ararakupan nakmanen ni Bobby Manong Nemy kayat namanen nga riingen tiriknak. Ngayon bigla nga nag-ring ti cellphone ko Manong Nemy. Bobby, ti cellphone ko agri-ring. Madamdaman ton. Ni ading ko nga kendi tawag kanyak mabiglain tasong bata. Sinong batak nga road Manong Nemy kat anyan nga palakakelad ko. Idi baga ti ading ko Manong Nemy nga dakanon ni papa iti ospital. Uwain Manong Nemy. Kasla sa anak ka mamati. Ni papa? Ada iti ospital? Saan nga pudno na ita, Candy? Pudno manang. Ada ako na mismo dito ospital. Ada ni papa iti emergency room. Madamada nga asikasuin. Nanano ni papa? Napalto-paltugan ka no. Sino tinagpalto-paltog keng kuwana? Anya ti basol ni papa? Ate, umay kan dito, awan ti kaduak. Please. Sige. Umaya kon. Anya ti kasasad ni papa? Grabe ka di. Tsaka mo. Ay, Diyos ko. Isalakan niyo ko man ni papa. Saan niyo ko babayaan ni papa, Diyos ko? Nagdardaras ako Manong Nemy nga napanit ospital. May matlayang babi tinangkuyog kanya. Dadangarod bukod ng halugan. Nagsakit Manong Nemy. Tadadakon ti ospital. Hindi magkita nak ni Candy kakabsat ko. Sinabat na katinarakop na. Ate, apay, ano pasamak ka ni Papa? Awanin ni Papa, ate. Natayan ni Papa. Saan? Saan nga putno na ita? Saan nga mapaling nga matay ni Papa? Saan nga mapaling? Agwalwala akmeten Manong Nemy. Imbagtad na ni Bobby ket inananawa na. Pagtaltal na ni Bobby Manong Nemy. Agwalwala akong kat nagpukpukawak, nimpukpukaw ko, pinukpukawak ni Papa. Talaga, hani. Awati mo ti kinapudno kas tala ti biyag. Mapay. Apay nga nasay ni Papa. Apay nga pinasay na. Nagsingpet ni Papa. Nakasingsingpet nga ama. Apay nga pinalto-palto ganda. Agsangsangit kami nga kabsat. Manong Nemy nga ming karikatan ni Candy nga nang ibag atipod mo. Nga do ka no, tigit nakakita. Tinamayanda keng kuana. Manang, kasanuta pa ita.
Umustawanin din ni Mama sa awampain ni Papa. Kasaluta pa yung tawa lang. Naglaok ti pungtot. Kan sakit na marikriknak inidede akong tao ay Manong Nemy. Pungtot no siya sinuman na demonyo nga nagpapatay kay ni Papa. Noan niya ti basol ni Papa. Tapno aramidan na kayang kuha na ti kastoy. Sinto ti demonyo nga nagpapatay kay ni Papa. Kaya niya ti basol na tapno papatayan na. Tal na kalahin ani. Orenuan niya pa'y tararamidan tayo ng samon nga may babaho ipa'y tinalpaso nga napasamak agtal na ka. Ni Papa. Ano ti basol ni Papa na naramidan na kayong kuha na ni Kastoy. Apay batin nga pinanawan na kami ni Papa. Pamagayam nintay to amuen no anya tisungbat di kita nga saludsod ni Ani nga nagsurat kada tayo. No anya ti basol ti amana ken no apay a pinapatay da. Ken sa dino ti pagtungpalan ti biag dagiti kapsat ita tauliladan nga demang. Hintay umuna papagayam sakbay ngantay tultuloy. Siyempre hintay acknowledge di kita agbibuya kada tayo. Ni Jonalyn Eda Taer, Albert Cajente. Hi Albert. Stamatan kini Evelyn Tarampi iti Canada. Lily Asuncion Noble, Jinky Estumin Yadaw, Felid Dulig Calzado Gamasan Clemente. Stamatan kini Lita Agas Makadangdang. Hi kini Sit Gadaw, Nora Nagtalon Pacifico, Tess Fernandez Sahagon. Ni Enriqueta Manera Estabilio, ni Virgie Manaran Umawid, stamatan ka ni Margo Quinto, Rowena, stahay ka ni Rowena, ni Andralyn Sacro iti Hawaii, Marie Basog, Sabado Mariano Nerwin. Kumusta? Thank you for viewing, for watching. Stamatan ka ni Maribel Precious Che, iti Hong Kong, Orly Miguel, iti Scotland, Cristina Domingo Andres, Balicoco, Errol Domingo, iti Hong Kong, agraman kini Eden Carmen Valdez, iti California, Christopher Tamayo Butak, iti Maui, Hawaii. Hi, kini Jess Madrid, kas kinablawan tayo ni Jess Madrid and family, Carol Carriaga Marawat, wano Mawarat, Mauirat, Carol, thank you. Florence Orpilla iti Hong Kong, ni Marlyn Nagon, hi Marlyn, ni Vinya Flor de la Cruz iti Malaysia. Kastamatan kini Lourdes Damo Corpus, ni Benedict Rolly Dumingsil iti Canada, ni Mary Ann Yang, agraman kini Vallejo Vivit Julie, ni Glomelin Pascua. Musta kay amin? Thank you iting kay panagbuya. Sabi ko mata itultuloy ito yung kapanagbuya. At sabi ko mata may sakit umet. Kanag iti magsuportar iti programa tayo. Itayo ni tuloy nga iba sa papagayam ti pakasaritaan. Ni pagayam tayo nga ani. Amuan tayo ti saludsud. Wano sungbat di ti saludsud. Nagtibnok iti ladingit ken pungtut iti kaungat kanay di nga gundaway Manong Nemy. Malidingit na rakunay takasanupay ti biagming agkapsat ita taawanan ni Papa. Makapungtuta kiti tao ng papatay kang kuana. Ano mabalin la kumakit utangek met ti biag na. Imbag tada ng tulong kada kami ng runak ni Uncle Silin agabsat ni Papa.
Tanuawan Manong Nemy, jak laamun. Jak mapagsusurot dagiti raramidag. Aging ka, anak kamansayagan ni Papa. Dito'y balay mi, Manong Nemy. Kaslawan sarday, tinak panagsangsangit. Kaslasan nga maibus dagiti luwaming agkabsan. Adadakablat tayo ti sibay ti lungon ni Papa. Nang naruna ka niya, Manong Nemy. Nasakit unay ti kastoy nga napasamak. Angkel. Talaga nasakit. Ani balasan ko. Agam sambo ko mga nayunan. Talo daw itan nga nakawansayag ni Papag mo. Ayam ko na ni ading mo kat masadot ka kanungamangan. Ken kurang titurog mo. Kayat mo ka di. Kasi ka ti sumarno nga mapukaw. Angkel, mangan ka, maturog ka. Di mo baybayan ti bagim. Kada kami mat ti makamo kadagiti nasken nga masikaso. Italikon kada kayo ti amin, Angkel. Siya kundi makamo ti amin. Basta ti mo baybayan ti bagim. Angkel, kumusta ti investigasyon ti kiti pulis? Saan ka di pa yung simuko? Tinang papatay kini Papa? Anya ti basol ni Papa takas siya layangan tinaramid na. Arig na, tinatik na ti ado nga balat ti bagi ni Papa. Nalawag ti mabuya ti CCTV iti napasamag. Ani anak. Bumalbalasiw, bumalasiw kuman ni Papang mo iti kalsada, taada mapanan sa gatangan. Idi ta dandani nadungpar iti van. Nagpadispenser mo ti driver iti van, sukon ti babuyat CCTV. Nagpadispenser ti driver ti van nga tinungpa ni Papang mo ti driver. Kanya? Kaya sa walang kel. Agpat-pa-dispenser ti driver, nga dandali nakadumpar kini Papa, nga tinongpa ni Papa ti driver. Angkel, saan nga maramid ni Papa ti kasyay? Yeah, mabuya na tamis mo ti CCTV. Nagpungtot mo ti driver iti van, kat napan na inala ti paltog na iti van na, kat kaya pa ta security guard ni Papang mo, nakapaltog mo ti Papang mo at asikyo nga rod. Ni Papang mo ti munang imasot. Ngayon nalalaing mo ti driver ti van, iso akas diya ti napasama. Uncle, iso pa yan, ni Papa pa yan tinagbaling nga kimpasol. Ni pa yan, Papa, tinagbaling nga kimpasol ken nangrugi ti amin. Anak, kasta ti resulta ti investigasyon ken nalawag nga mabuya ti CCTV. Rumig laing matusa na diya kriminal. Agtal na kalaing. Agtal na kalaing, anak. Rumig lang matusa na diya kriminal, Angkel. Basta po malungsot iti pagbuludan, ti ayop, ti kriminal, ti demonyo. Saan lang yan nagpa-difference, pinaltugan na lahat na pinapatay lahat ni Papa. Nagsakit, Angkel. Manong Nemy, kagurak dagiti tao nga mangibaga nga basol ni Papa, tinapasama. Datay lang nga ruden, baga datay lang nga basol na. Kasi naman nga peso tinaramid na. Di lalagpasin siya matin, sinuray niya nga demonyo nga basta latan ng paltong kengkuana. Manong Nemy, nagsayam, nagriga talak amin. Ni Candy, kaduhan ni Uncle Manong Nemy nga magpatpatibker ti pakinakim ko. Naging ka, nga di may sagundaway nga masidig ti kapsat ko.
Ate? Candy? Hindi makasabol kayo ka? Bakit? Dagiti ka di polis? Eko ha? Asinot, sa dinutenda. Sige, sumublat ka matin dito'y. Ha? Tam, sumangwak no sino man ti makasabol kanya. Ate, sang kadamag mo idino, apay nga saan matlahingan nga, umay makiandi ngay, ni Kuya Bobby sang kadi, ti boyfriend mo. Iso ka dito makasabol kanya? Ni Bobby? Kaduanan ni Mamang na, kahit nakakanuon na makasarita. Sige. Kinagarote handa. Ngayon, saan ka di pa ngayon pakamo di kiti polis? No si mo kung ti kriminal? No sino ti kriminal? Ate, sino nga mintawan ng karawan ng papatay kini Papa? Ape, kasla, diyo kayat nga baga kanyak. Ape, kasla, kayat yung nga ilimad kanyak, no sino ti kriminal? Uri si kakendi, amomon sang gading, ape, diyo baga kanyak. Sana pulos sa simong bat, ti kabasad ko maron Nemy. Basta yung bagana, inakano iti ayan, dagiti agina, ni Bobby kini Mamang na. Napanak nga ron. Manong Nemy, inikak ti gundaway ti ina ni Bobby. Iti anyaman na kayat ng ibaga. Ket ko na. Ali, makipagladingit kami. Nawa niya man tikiti magastos, manipod pa na kay mansayag ni Papang mo. Aging ka amay dulin ti bangkay na. Kat da kami ti makamo. Da kami. Agyaman nana. Nembag kayo unay. Ngamsang ka din nga nalabes unay nga tulong nyo kada kami. No da kayo amin ti makamo. Rumbeng unay akasta, ti aramidin mi, iha. Aramidin nyo ti amin, gabota, nobya anak, ti anak yo, kasta ka dinana. Ay, nakasasahit kayo unay no kasta. Ngam nalabas mo't launay, no amin-amin kat na kayo taggastos. Nada ka di sa baling rason. Ada ka dinaskan nga mamuak. Ay. Nana, adumat ka di ada kiti abuloy nga maawat mi. Sa mangtad matitulong ti agency nga pagtrabahuan ni Papa. Kan, adamat tulong ti bangko nga pagurguradyaan ni Papa. Kinapudno na, iha. Katsala nga dahi tati kayat ming ipaay kada kayong agkapsat. No di kat na kaming tupe ti makamu kada giti so amin nga gastusan nyo iti panagadalyo. Aging nga ang makapagturpos kayong agpadpada. Anya? Saan ko nga mabaling awatin dahi tanana? Nalabas una yan nga tulong nyo kada kami ti amin. Kadagyamang kamalayangan kada kayo. Nembag kayo unay kada kami. Maulitek. No amin-amin na magastos mi ita. Ken pati ti pa nagturpos mi. Kada kayo ti mang sagot. Sorry. Nalabas unay ang sa amin nga mabaling nga awaten. Nagkinita digiti agina manon Nemy. Kasta da kayat da nga ibaga kanyak. Akas sumati pa nagparparik na kanyak.
At kapag bahak Manong Nemy, sila makulkul ti panunod ko, kayat ko ti agatap, kayat ko dagipapan. Anya ti rason tapno kastulaangan ti kayat da nga tulong ipaay kada kami. Aging nga nagtimak ni Bobby Manong Nemy ket kinunan. Ani, syudad. At ako makayat ni mamang ibaga keng kaitahay ngem awan ti tured na. Isusakon ti mga ibaga keng ka. Apeng aming awan tured na. Excuse me. Maburburtiyanak ka na kayo nga gina, Bobby. Apeng kasyalangan ti kadakkel ti kayat yung nga itulong ka na kami nga kabsat. Kahit kung ipakamukeng ka. Si Mukon tinangpapatay. Si Mukon tinakapapatay kinipapang mo. Si Mukon? Naibalo din? Masapol nga mayuli nga dagos ti darong kontra keng kuha na, Bobby. Masapol nga malungsot iti pagwaludan. Ani, di mo ka di mapakawan? Tinakapatay kinipapang mo? Ho! So, nung rumbay na pakawanin ti kaskeng kuha na, Bobby. Kaya mapingisot pagsaritaan ta. Ani, sinalekniban na laing tibiyag na. Hindi tikit mo sawan. Ni papang mo, ti umuna ko mga umasot. Ngam dajay, nga lang papatay kay ni papang mo kat inunaan na laing. Sinalekniban na laing tibiyag na. Apin niya sakit mo na dyan, kriminal. I'm sorry. Bobby? Gabuta. Ni papang ko. Tinakapatay ka ni papang mo. What? Ba't nakatitanangag ko keng ka? Bobby? Ni papang ko. Tinakapatay ka ni papang mo. Ni papang mo ti kriminal? Ni papang mo tinang papatay ka ni papang ko? Papagayam, anya nga tati sumarunong pasamak. Nukas pagarigan tada kayo ni Ani. Kaya di papang ti boyfriend nyo. Irim nang papatay ti mismo nga amayo. Anya nga dati mapasamak papagayam. Amuente ito, Madam Dumalay. E dito amueno sa tinuti pagtungpalan, papagayam dito apakasarita ni pagayam tayong Ani. Kada kayo nga buybuya, mabalin nyo nga i-share nga dagos ti buybuyahan nyo. Tapno di kastakat mangigan na mambuya mat nagiti sabsabalipay na naroon na nagitay gagayem nyo nga sampay nga makamu ka dito nga live tayo. Kada kita sampay nakasurot kada dito nga live tayo papagayam. Mabalin nyo ti i-like yun mapangka ijay fan page. Tinamutibya nga Dear Manong Nemy sayo i-like. Ket sigurado nga everyday at dalagid di agno aglaybak sumrek iti cellphone nyo. Ken kastamaten mabalindak bet nga ag friend request tapno ti kasta ket makabagagayam tayo iti Facebook papagayam. Ken yawis me iti panang suportaryo wano panag-sponsoryo iti nga programa. Inabanan, i-acknowledge papagayam dagiti agbuy-buya kada tayo ni Mary Jane Aim Aguinaldo. Happy birthday ka no kay Nenita Laguntino from Cristina Domingo Andres Balicuco. Romel Cabrida dita Makati High. Norman Sarandi dita Washington. Linco iti Hong Kong. Nora Nagtalon Pacifico. Ni Mary Jane Ganancia Agunoy. Kastamatan Galancia Agunoy. Ni Mia iti Hong Kong, Dory Navarro Garcia, Preci Olep
agraman ka ni Rachel Balino, ni Rachel Carillo, ni Jason de Garcia, Jason de Gracia, Reboldera. Stamatan ka ni Mark Andrew Lasso Legaspi, i Agosto 19, kanayon nga dumdumngeg, kanang buya ka na tayo. Mirasol Paned, Litz Kapal, thank you kini Nancy Legaspi Lianio, Jonalyn Pascual, hi Jonalyn, kumusta ni kumpadre Arthur and the family, siyempre. Ni Ray Winston, Kathleen Platino, Laila Tagiporo, B. Dagdagan, B. Dagdagan, ni Ryan, iti Taiwan, stamatan ka ni Anlin Lasso Alejandro, ni Florence Kikik Fiesta, thank you Florence, ni Meldrin Reyes, Primo Crisostomo Colombia, Mary Jane Pascual Agunoy, Honesto Layowen, Anita Tabay Kabasog, stamatan ka ni Daisy Lynn, ni Merlina Albano. Kan kastamatan papagayam ng taman agyaman karikiti nayat unay ng mga tartarabay iti programa tayo papagayam pagyamanan tayo ni paring boy Rogelio Boy Baldonado isuda kini Delia, thank you. Kastamatan kada Bayaw Roland kini Seni Ustiano dita Canada, da Abirat Arnel kini Christine Laguardia dita Australia. Thank you kini Jessie Mamuad, ni Mary Ann Domingo Sampaga, stamatan kada Jess Madrid and family dita California. And once again, happy listening kada Tata Rico at ay asawa ni Angel, ni Philip, stamatan ti anak da nga ni Saul. Ayan, kablaw na gapo kini Angel Leah Morelia Bueno. Kan kastamatan hi kini Nana Lorna Dimaya Morelia dito Crispina. Thank you kini Julie Mendoza. Hello Julie. Ni Nelda Saludes. Hello. Thank you Nelda. Ni Florence Barit. Nelson Antalan. Thank you Nelson. Stamatan kini Mila Padua Pascual iti Australia. And of course ni Leila Litch iti Toronto, Canada. Ni Florence Kikik Fiesta. Thank you Florence. Leia Rizal Abukay iti California, thank you. Da Arthur and ni Jonalyn Pascual ni Alex Asuncion dita Norway, kumapkablaw kada Kabagis Ilyong kani Kabagis Chris kana kanakengkuana dito i Lubot West Laoag City. Ay kani Tito Mahal kani Amy Collado Ortega Anderson, king kukuha ken manager iti KPRP Pinoy Power Radio iti Honolulu. And ni parang Ed Lasiste, parang Ed, thank you. Ni stamatan ka ni Manolito Noli Lagua, thank you. The Mr. and Mrs. Eddie Domingo. Ni Ann Moray, thank you Ann Moray Agunoy. Ni Vic Ramos, it is Chicago. Ni Susie Agas Coley, dita Canada, graman kada Andrea Agas Carter, kini Nora Agas Mac Martin. Ni Marilyn Nagon, iti Hawaii. Ni Marilyn Nagon, kayat nang ibaga, pakamo ka nagiti taga Hawaii at kasapulit di pre-need plan. Kontakin nyo lang ni Marilyn Nagon ang trabaho iti Valley of the Temples. It is cellphone number 808-221-6590. 808-221-6590. Yan, kontakin nyo lang ni Marilyn Nagon. And kastamatan hay ni Jane tikamsadang ni Jane Agas dita San Francisco. Kastamatan nga thank you kada Cora Doronio dita Canada. Kagrama maten kani Ron suda kini Mila Nelson iti Oregon, da Ignacio kani Neri Albior, kastamatan kada Leandro kani Perlita Sagario. Hi. Kagraman kada Nivi Marcel and Emily Castillo, da kita anak da Mikey kini Emery, ni Ariel Estabilio, ramamatan kada Albert Kinichuna Kadjante di California. Kaya kita papagayam di kita nayat unay nga magtartarabay iti programa tayo. Hindi nga rin ituloy igibos tuntunin na sa din ito pagtungpalan dito pakasaritaan ni pagayam tayo nga
ani. Jak maawatan tiriknak idi, Manong Nemy. Tayin ramraman ko ni Bobby nga nubyok ag ginura iti kastaunay. Agraman ti inana, nga asawa ti nagpapatay ken ni Papa. Kayat daydi nga mareglo ti kaso ngem jak kinayat apulos. Ken jak kayat a makita daydi nga Bobby. Isu nga oray iti maitabonen ti bangkay ni Papa. Ket saan nga nagpakpakita pa ni Bobby. Kalbasan deta, Manong Nemy, nagsarita kami kinangkel silin, tikabsat ni Papa. Ay, ani, nalpasan ti kwentata. Adabasit na bati kadagiti naawat tayo nga tulong, dakdakil ko mati na bati, kinawang ko mati problema, no, umanugot ka. Iti kayat na Bobby nga mapasamak. Uncle. Saan yun ipaligip pa neta? Diya kayat amangig, ti kayat yung panaka-areglo ti kaso. Balasan ko. No siyak lakabsat, di papang mo ti matungpal, agad talaga nga kayat ko una iti areglo. Siksikamit lang tigkid-kid. Balasan ko. Kaya saan nga rumbeng nga da kayo tag-desisyon, Uncle? Siksikamit lang tigkid-kid. Awan iti sa bali, ni ading mo, kayat na. Ngem siyak lang ti matungpal, Uncle. Ang yung panunutim nga na yung bag, balasan ko, Uncle, naawanin ti sa bali pa yung ibagayo. Mabalinda ko na panawan. Kan makamu kami nga kabsat iti biyag mi. Sudatin ko na, makabayal kaya kabsat, awan ti. Alay nakaroden. Awan ti maramid ko na sa mo kaya ti maisuro. Ala, makamu kaya nga roden nga kabsat. Uwain Manong Nemy, nagturay ti talaga nga sakit nga marikriknak kada di nga napasamag. Yamapay nga da, kasla sisyak laeng ti mangibakbaklay ti amin. Apay nga slawan ti mang kanunong kanyak Manong Nemy. Tapati ti kabsat ko, nga katulungan ko ma, ngayam kumunkontramat kanyak. Kada di may sagundaway nga panagsalita mi nga kabsat. Ate, adamanin ni Kuya Bobby. Awan, bibiyang ko nanda. Ate, kaskas di ka di nga di mo kaya takasarita ni Kuya Bobby? Ti ama na kini Bobby kit may sakin di. Saan ka nga grason pa? Da Bobby kan ti ama na nga napapatay kini papakit may sa. Iso nga kagurak pati na dyan nga Bobby. Ate, di mo ko mapagarian ti guray ti kaungkam. Laglagi pa, basol ni Papa ti amin, sumardan ka! Adada, kanunungam, dagi dyan agama, ngimiti siyat, kakabsat mo. Apa nga magang nga basol di Papa? Ate, ikatemon ti guram kadakwada. Ikatemon tiguram kadakwada tapno amom nga amirisan nga naimbag ti amin. Sanak nga isuro kendi. Ububingak imiti sa ka ate. Ngem kayat ka nga isuro na siya nga ruti makapanunot iti na siya at sumardan kang kunak. Ngem ate. Sanda nga baybayadan dedi Papa. Laglagi pa ko mga sanda nga baybayadan ti biyag dedi Papa. Ngem kayat data nga tulungan. Kasanun to pa ti biyag ta. Ti masakbayan ta, no maibustig mo itagwarta. Alaman, sanlak ni suro ko nakmet. Dinak pa'y may suro na angkel, si kantukit din. Panawan na kon. Kanibagam iti dahi nga Bobby nga jak pulos ka sa pulan. Kagurgurak, imagam dahi takin kuana.
Nagtultuloy nga sangkoy na kanapulos ni Bobby iti kundaway na nga makisarita kaniyak Manong Nemy. Iking ka napalamas, tinasurok ang makabulan, unagduanton nga bulan Manong Nemy ni Jack Mariro. Iti ta sa balit ti marikriknak iti bagik Manong Nemy. Iti damo kat kaslam. Kasla ti rason laeng kat gapo ti sobrang apuyat. Ti panagbaybayak ti bagik iso nga maululawak. Maululawak Manong Nemy nga agbambamit. Iso nga ti may sagundaway nga agdulduluak. Imasidig ni Candy kanya. Ate, apay, anatnak nakamot agduldulo ka. Candy, saan nga pud no dito eh? Tapay. Duwan nga bulan itan, sibod pimusay di papa, saan ka ni? Nga kalay nga aldaw kat. Katanya, anya ate. Naipay ko ti bagik kini Bobby. Ha? Kalay nga papatay ni papa? Simuro ta kini balay daw. Kat naipay ko ti amin ko kini Bobby. So nga, Ate, masigug ka? Ate, Ruben nga rod nga sangwem ni Kuya Bobby. Adamanin ni Kuya Bobby. Ingkay ito yan na. Kaya nagsarita kayo, iba kang tipod doon kasasaad mo, ate. Kasta nga rod tinaramid ko Manong Nemy. Ruben unay, nga mamuan ni Bobby ti amin. Kat kasto na ti gagar, kanragsak ni Bobby di makita nak nga umasdeg. Ani, Bobby, masikugat. Kahit mo sawan, na di napasamak ka na ta. Well, dati di pagkunam nga nakaimimbag ti Diyos, ani. Sweetheart, Bobby. No, adda pumusay, adda matbihag akasukat na. Pimusay na di papang mo, kat ita, kat adda matlaing sukat na nga biyag, ti anak na. Ngim na sa ishet ko man, o dapalain din ni Papa, Bobby. Nasa ishet ko man o si bibiyag matlaing din ni Papa. Awate mo ti kinapudno, sweetheart. Kat kasi di karikan ka. Sang kang baybayan? Sang kang baybayan? Sang kang baybayan iti anak ta? Kat kas iti kari da papake ni mama. Da papake ni mama ti makamo ti amin nakasapulan niyo ang kabsat tapno maragpatyo dagiti arapapyo. Manong Nemy, talagang awanan ti pagpilya. Kente kunadan. Noan niya talaga tinekari ang mapasamak. Mayat kamanuno saan kat talagang iso ti mapasamak la mapasamak. Pinaareglop ti kaso day di papa Manong Nemy. Kat natungpal nga rod dagiti arapapi nga kapsat. Babayan ti tulong dagiti naganak kini Bobby. Nga ti agdama Manong Nemy ket nasaya aten tibiyag mi kini Candy. Wen, nagasawa kami kini Bobby. Ket ni Pepito ti inauna nga anak mi Manong Nemy. Inadaw mi tinagan di papa.
Pepito, tinagan, di papa, Manong Nemy, kini sumit lang yung timpanagan mi, tinaw ng anak mi. Pepich, tawag mi kang kuwan. Kani su Manong Nemy, ti si bibiyag, apakalaglagay pa mi, dagiti pasamak. Kani bukbuk mi nga namin pinsan, ti panagayat mi, iti anak mi, Manong Nemy. Tay sungarot, ti pakalaglagay pa mi, kadi di papa. Di papa, amang ipatpatig unay kada kami nagkapsa. Nasihat unay ni Apo Diyos, Manong Nemy kada kami. Tasan na kami ng tuloy binaybayan, itilukudan. Naulila kami nga demang. Manong Nemy, nakapagturpos kami ngagpadpada, gasawa kami kani Bobby, duwan ti anak mi, ket ni Candy, Manong Nemy, adamaten pagtrabahuan nanging balasang pailayan. Dahito nga ron, ti pagkabuklan, ti pagkasalitaan, ti biyag ko, ti biyag mi. Kadi minto pulos malipatan. Kaya manag-unay, Manong Nemy, ti anos mo nang ibasa. Ket sabi ko man, tandamat na ibati mi nga adal, kan liwliwa, pagsarmingan ti biyag, kadagitipada mi, nga di mingig kan nagbuya. Tuwing nga rod, mautang nga pagaya mo, ani. Papagayam, dahil ang karot tinagtungpalan, naggibusan, ti pakasaritaan nga intayong basa, pakasaritaan nga buray kadatayo ni Ani. Thank you, Ani, hindi ka pa nagsurat. Da kayo, no kaya tumat nga isurat, di kita pakasaritaan nyo, mabalin nyo kaya isend, di kita surat nyo iti email address, tinumutibiyang nemyruiz@yahoo.com nemyruiz@yahoo.com. Wala saan kat mabalintak la kontaken. Nagasta kat salay sayo, no kas pagarigan ta sanyo nga amo nga ibaga, no isurat. No saan kayo makasapol ka iti amo na ti mga isurat. Mabalin nga siyakmet iti pangibagaan nyo, taado kami nga writer, na mga isurat ka kita pakasalitaan. Napimpinas ti panakaisurat na, napimpinas mila ti panakaibasa na, napimpinas mo lang tingkay panakangay papagayan. Sakbay nga rin nga tagpipinakada, pagyamanin timanin di kiti dadumapay nga dumdungeg ken nagbuy-buya kada tayo ni Oscar Villa Lagunte. Thank you. Stamatan ken ni Rebecca Nagtalon, Mariel Dwayne, ni Stan Matute. Uy, Matute. Ni Telma Agbayani, Roxanne Arcicio di Las Vegas, Nevada. Eileen Rivera, Edita Iberbich, thank you. Ni Pinks Gabayan Agag, iti Singapore. Leia Guillermo Garo, Usi. Samating Jay Las Piñas, General Hospital. Agbuy-buya ni Nemalyn, at ibalasang tayo nga nurse sa Jay. Kan kablawang tematen, siyempre agbuy-buya makadatay ni Simon. Hello, Simon! Ni Nema, ni Carla, kini Mafel, grama maten kini Michael Ojerio dita Santa Rosa, Laguna. Dito met kabungaan, yanda siya ni Sharine, so da ka DJ, ni Jacob ka da DJ eskwela da. Da balayan nanding, wano narding, kunakma, abalayan narding, kani balayan Linda, gawiran, abalayan kagawad Rene gawiran, kani abalayan Ella, abalayan Oscar, kani abalayan Nita, and of course kani abalayan Ansing Sumawang dita kabungaan na viewing ka na kay amin. Kasamatan kani Elizabeth Saburdo Racadio, Leo Ramos, Midge Discargar, Moses, Jovelyn Nacuba dita Washington, ni Jovelyn Aboy, ni Frederick Carnate Barot dita Toronto, Nenita Ariota, Uno Ariota, yan. Ni Christopher Cabel, ni Oma Molina, Mildred Barcelona at Singapore, Chanel Corpus Spain, Gina Padilla Kalimlim iti Dubai, ni Lily Bides Bringas iti Hong Kong, Helen Dagdagan, Gilbert Vicente iti New Zealand, ni Jenny Olep Bulusan iti California, Normando Dantes, Melchor J. Calma Kakal
Sherwin Susa, Wilson Rampon, VL Agiran, stamatan kini Jenely Guzman Adsuara, ni Benji Santos Bolibol, iti Hong Kong, Lilia Sonaho, iti Lilia Sonaho Buros, Bunos, stamatan kini Porsche Vitin, ni Betty Arnedo Balila, agraman kini Silver Cristobal Tolentino, Marietta Siena, and of course kani Ray Sagun. Kadagiti saan mi nga natakamat na dabay, pakamakam, ngayon. Ni Nitz Narvaez, thank you Nitz. Stamatan kini Rosendo Felito Ugot Parbo, Ricky Antolin, Criselda Alefante Pabro, Paraon de la Cruz, Jenny, Digna Pascua, Maribel Aconya, Kadaba, Talay, Cordapia si ako. Pintas tinagal mo ha. Ni Julie Manzano, Lenny Corpus, dito Maui, Hawaii, Melanie Rosqueta, Chris Zapata, Ronald Agader Tabios, Ronald Agader Tadios, Anita Tabay Kalas Kabusag. Tama, sandali. Anita Tabay Kabasog, ni Menchi de la Cruz, Jeneline Mables Rochina, stamatan kini Hobito Lydia Redoca Sales. Kung nakitayan, no, daman digiti sa amin na acknowledge, na tumutungin kada kayo, uno kada kami, nagbuybuya, salamat, thank you, kada kayo amin nga sa nga para kada kaya amin nagbuya kan dimngeg. Thank you. Kita maawis kayo, dumungeg kayo tumanin, nagbuya kayo tumanin, bigat, palubos niya po. Laglagi pa nyo, Lunes, aging kaniti Sabado, alas 8, iti bigat dito Pilipinas. Di sabalin tumanin nga parang ti programa, Dear Manong Nemy. Tinagang nga ro, di kita nagserbi kada kayo. Tinagang ti miyembro ti pamilya, tinamutibiyang papagayam. Yan. Ni Mami Marilyn Pascual Ruiz, kastamatan kini Nemy Jr, kumabkablaw ka naging taga Montreal, Canada, da balayan Edwin, kinabalayan Lorna Inay, da Kim kini Kisha. Yan. Kumakala kam nga ro din papagayam, na bagong orasyo amin asa nga pa. Dear Manong Nemy, ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkidaw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemy, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti na alas wenno napintas, intarik na en da saem ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemy, gagayem awisan da kayo nga dumungeg ka nagsurat iti daytoy a programa, apakay tampukan kadagiti pakasaritaan ti biag kinayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa apakasaktuan kadagiti adal ken pagsarmingan, amang ted ulidan ken liwliwa iti biyan. Dear Manong Nemy.